Þið nefnilega haldið þið hafið að læra díóður bara á þá að sitja í gagnaði, það ekki rétt. Hér transistor, nú tengjum hann, þið þurfum ekkert að stilja þetta til að, sko, grunninn, en það hérna detail. Svona, hér senner, svona og svona. Og sem hann hefði bara pera, hérna. Þú veitum að hafa þetta út 12 voltina. Og hérna sem sé bara 26 voltinn, 26 voltinn. Þið vitið að hér á milli, sko, þessi tenging ekki algeng. Hún bara notuð í regulatorum og hún kölluð emitter follower af því að hérna á milli eru alltaf 0,7 volt hérna, milli base og emitter. Þetta hér kollektor hérna, koll, þetta hér emitter, þetta hér base. Þannig að nú kaupið ykkur sinni díóðu í hlutum sem að heldur yfir sig í hindrunni átt 12,7 volt. Þannig að spenna hérna beisnum er 12,7 volt þetta. Nú kunni að rekna viðnamið, þú þurfum að rekna viðnamið þannig að hitt ykkur mikið og bla bla bla, bara passa stilnum hérna í og þannig að hitt sínum 12,7 volt yfir. Þá fáið þið hér út 12 volt, alltaf. Ef að spanna hérna myndi hækka sem við 15 volt þá fengið þið hérna út 14,7 volt. Þið fáið alltaf 0,7 volt læra á emitter heldur basin er. Þess að hann kallaði emitter follower af því að emitterin eltir basin. Þetta er regulator, þetta er svona frumstæður regulator og spenna sem fellur hérna í transistorinn hérna myndum bara með voltmæli hér, það munurinn á þessu og þessu. Þið myndum þá mæla 26, þetta eru hérna 8 plus 6, þetta eru 14 volt eða ekki. Það falla 14 volt yfir transistorinn. Og þá fáið þið út 12 volt hérna út úr honum. Þetta er regulator inn í honum. Þetta er inn í honum. Sinnindi í óða sem að heldur ykkur á beisnum, svo bara kaupið frá kupp. Frá kupp hérna, alveg hvernig höfum með áða hérna. Við fannum að spjaldi hérna, gati hérna, þeirrin pinnum við það, 7812. Þetta er 78 serían og hann gefur 12 volt út, eins og þetta hérna. Þetta hér er inn í kubnum. Og, já, og þessi kubur, þetta er regulator. Regulator. En þið sjáuð hérna þokkar, sem að peran þurfi ennþá 200 milliampir hérna, hér eru 200 milliampir og þú sjáuð hvað gerist þetta með transistorinn. Aflið sem eyði í stíunum sem hiti, hérna, sem gæði hérna, vött transistor, vattrýtingurinn, vött, í sinum u, svona, vött er jafnt og straumur sem er spenna. Þetta væri þá jafnt og 14 volt yfir hann, 14 volt og 20 milliampir í amperum, 0,2 amper. Þetta eru, er þetta ekki 2,8 volt? 14 sinnum og 2, jú, þetta eru 2,8 volt sem hann hitnar um. Hann er gló hitnar. Bara, það er eðum fullt af rafmagni, líklega kannski bara, jafn miklu rafmagni í að hinda transistorinn, eins og peruna. Ég það meira að því að spennan í peruna hérna og sem peruna myndi eiga hér bara 12 volt þá það verður bara 12 volt stöð fyrir saman ström þannig að peran, hún hittar minna allir transistorinn. Þetta er mjög ópraktísk rás að því hún hittar svo mikið eða er há spenni yfir hana. Þannig að þeir vanar að reyna að velja þú veist, hafa ekki þannig að háa spenni yfir hana en það fá okkur læri spennu hérna. Fáðu okkur nýjan hérna spennibreyti sem að gefur okkur og hér nýja afriðisbrú og þú veitir hvernig þeir eru þjættir hérna yfir og svona. Hér kemur okkar gæði hérna, þessi hérna. Þetta hér er regulatorinn hérna og hér var það peran. Svona. Það er að segja spennirinn eins, afriðisbrúinn, þjættirinn til að fá gárana og svo kemur regulatorinn. Hann er hér. Þessi gæði hérna. Og þá myndum við velja að fara, þið fá okkur spennubreyti sem gefur ykkur læri í spennu sem kannski bara sem bara 15 volt, þá falla bara 3 volt yfir hann og hittar hann miklu minna.
En það er búið að leysa þetta mál. Takk fyrir. Og nú kem ég aðal hérna efninu í regulatorum. Það sem kallað eru switching mode power supply. Þetta svona þurfum við bara að stilja. Með tilkomin nýju transistoranna eins og fettana skal aðeins sýna ykkur hvernig fett þessi ég bara smellu upp einni úr sýnir fyrir hvað fett að við höldum áfram hann, þar sé að þá verður ég hérna með silikonkubb og eitthvað efni í honum, p-efni eða eitthvað og hér svona skaut og hér skaut svo erum við með hérna skaut líka svona, þetta gate hérna gate, þetta drain við gáttum ekki að nota svona orðinu tannstólanum hinnum þetta þetta vilt það þetta source hérna source og hér drain þannig teiknaður svona og svona hér gateið hér drainið hér sourceið ok eitthvað p-efni hérna, eitthvað n-efni og eitthvað og hér plastfilma hérna milli þannig að gateið þetta hér stýri, þetta stýrimerkið þetta hérna base hér kemur svona smá merki hérna inn hérna kemur stórt merki þetta stýrimerkið þetta segjum að hérna séu plus 2 volt hérna plus 2 volt og þið myndir okkar eftir þéttónum Þetta samsagt hérna tvær svona plötur mjög málkranari svona og milli þeirra einhvern lag við vorum með pappa í okkur í bjútið þéttin hér bara örþund plast svona og hér plus og hér mínus hérna megin, hér plus þá myndaðist þar að segja rafsviði hér á milli þar að segja plus og mínus tengast saman þau bindast alveg sama svona bara hvort við annað eða þið opnið þéttin þá helst þess hann á honum áfram þannig að rafsviðin þau hoppa hérna á milli kemur hann ský ég sýndi ykkur hérna líka ég tek svona skóphopmunniði setja hárið á mér og fór ég svona plötur sem fór í sundur þessi ykkur að rafsviðið hérna þessi plus 2 volt já hér á milli engin leiðin en hér eru rafindir inn í þessu efni hérna rafindir þetta, inn í það koma plus 2 volt hérna þá náðir í rafindirnar og það fara að draga þetta upp og hér á milli raðast þær undir þetta yfirborð hér og þá myndast leiðinni og þessum kubb yfir hérna hér en það voru engin rafind inn í stykkið eða það voru ampermælir hérna sem tölur fullt af rafinda hérna ampermælir hérna engin rafind sem fer inn í það maður líka þessum við þessar hérna svona vassrör eins og þéttir lístur hér gúmímembra og hér vatn hér og þið gerir gárur hérna og gárur hér líka en það fyrir engin dropi í gegnum gúmímembruna en áhrifin fara á milli og það má segja þetta sé þú veist áhrifin sem eru hér sem að hér sé svona spenna svona plus kannski 3 volt og mínus 1 volt þetta það fyrir að þetta upp og svo fækkar þeim og upp og fækkar og þessi kannið að hann stækkar og mingar og leiðin í það mitt og breytið fram á aftur þetta er silikon kubburinn fyrir MOSFET sko MOSFET og ég glindi nú að fara með einhverju nafnið yfir hittkvikindið með gamla hérna þannig hérna þessi eru þrem kubbum strókar Þetta NPN kubburinn, NP og N, hérna, NPN, hann hefndi BJT. Hér eru tvö samskeyti, það B, það er B, það er tvei, B. Og samskeyti eru junction, bipolar junction transistor. Það er að tveggja samskeyta transistor, bipolar junction transistor, BJT, það er sé hérna. Hérna, þessi þrýstafir hérna, Field Effect Transistor það bara rafsviðs transistor rafsviðs myndast hérna frá geitinu bara svona ský hérna svona
gefum hérna bara fyrir það, þetta er rafsvið myndast, það er field effect rafsvið, hérna svo, MOSFET, metal oxide semiconductor, metal oxide, það er þessi rauða firma hérna, þetta er einingunalagið í þessum tæmdur hérna, metal oxide semiconductor, það er hálfleiðari, field effect rafsvið. Þetta þurfum við ekkert að muna, það bara gott að vita hvað þetta Og hann teknir það svona. Og ástæðan fyrir kynfjölda hérna er svo að þessi gæi, hann getur slökkt og kveikt mjög hratt. Líklega hraðar eins og hérna. Og hann leiðir, minni spennandi hérna leiðir, að það effektívari. Í dag erum við sífandar ykkar, tölvöldar allt, þessi konur út yfirleitt, bjögi og tjöðin er hættur, og komið MOSFET í staðinn og þessi hér heitir E-MOSFET og núna til að sýnum hvernig switching power supply virkar og það var hættur í dag switching power supply að einhvern veginn getur gott detta til hug það bara ótrúlegt einhverjum gæja datt í hug að þá sé rofa svona og láta hann loka alveg svakalega hratt og slokka rosalega hratt svona og svona þetta switching power supply 26 volt hérna eins og áðan hér 12 volt eins og áðan hér peran hérna svona, svona og þetta eru þriggjarpinnar á sér svona þetta hérna inn í honum, þessi píla hérna Það að segja, já, þetta væri inn hérna skautið, þetta út skautið og þetta jörðin hérna. Hann bara svona kubbur, eins og bara vorum við síðast, með þrempinnum og fann kælipotum. Heitir Switching Mode Power Supply. Ok, það sem hann gerir þessi gægi, sem alveg ótrúlegt að þegar hann lokar sem að það fyrir spennan upp í sem að hann höfði 12,1 volt hérna hann mælir hérna aha, búinu að koma hann á há þá opnar hann og hættir að leiða og þá fyrir hann neyri sem 11,9 þá fyrir hann, aha, hún var lág ég þarf að loka og hann að loka og slökva svo hratt að hann getur að haldi spennunni Hann fær út því fær hann 12 volt. Og beauty við þetta skar, það sem magna við þetta, það vatnþrýstingurinn, hérna, vatnþrýstingurinn í sinnum U. Ef hann lokaður, sem rofið hérna, þá engi spenna hérna yfir. Það var bara svo heill vír, þá þetta bara svona, lokað, svona, svo mælið með, voltmælið hérna milli, 0 volt bara eins og mælið vír engi spenni vera U er 0 vatt er jæmt og I sinnum U og þegar hann er lokaður svona þá U jæmt og 0 þegar hann opin þá full spenni vera þegar hann opin svona Þá eitthvað hérna, 20 voltið voltið efur, en engi straumur. Þannig að þegar hann opinn, þá I jæmt og 0. Hér U jæmt og 0. Þannig að önnur breytan hér alltaf 0. Annarkvæmt hann opinn, engi straumur, ennur lokaður, engi spenna. Þannig að það... Margfeldið ef annað parametar 0 þá margfeldið 0 þannig að vöttið sem þessum hiti 0 hann hitnar ekki þessi gæi langmest notaður þetta heitir switching mode power supply SMPS, switching mode power supply
Þeir eru cirka svona 10 sinni dýrari, hendur hún í sig gamaldags, með þarna 2 stundum og sinundum, eða þeir kosta kringu 200 kall stikkið, meðan að hinn eru kannski ykkur 200 kall. En þessir, tökum bara dæmið það, þeir eru með rafhjól, þeir vinni í lottóunum og kaupi ykkur rafhjól. Ég veit ekki vænt það. Og þeir farið á AliExpress og kaupi ykkur GPS tracker og kaupi ykkur SIM-kort og sitja í og þetta, það geti fundið hjólið ykkar eða í stólið. Það GPS-tæki á því. GPS-tækið, það gengur á 12 voltum. Hjólið ykkar en batterið sem 36 volt. Hvernig ætlaði að búa til 12 volt fyrir GPS-ið? Eða þá gamladóttir hérna, 7812-seríuna sem var með 13 og 70 honu, þá gló hitnar hann og þá voru það eyða rafmagna batteríinu í að hita upp þannig að hérna til að búa 12 volt fyrir GPS-ið. En eða við kaupið ykkur svona kvikindi sem 12 volt líka setja hann beint á sko bara beint á ekki minni það hér margir voru batterí og hér plus 36 volt bara eitt svona gæði hérna svona hérna út eru plus 12 volt og hann hýknar ekki hann ekkert að éta batteríun ykkar til að og hér bara GPS ekki hérna bara GPS hérna Svona, ef það með gamla, þá myndi þessi gló hitna, batterið alltaf hálf tómt eða þú veist að eyðir alveg mökk, myndi mökk eyða Þannig að þið kaupið ykkur alltaf switching mode power supply ef þið hafið lítið, eða þannig að þið þurfið að, ef vil ekki eyða meira þið þurfið eða hitinn óþægilegur af þessum hlut Þið notar þessa gomlu, ef þið hafið sem daginn bara í borðtölun ykkar, nóa rafmagni kæli vifta, alveg sama. Þið bara hendið inn 78 dótir þarna og þetta verður alltaf heitt og ykkur bara saman um það. En það sem eru með rafhlöður, tapmarka magna rafmagni, þá vil ég búa til regulator sem tekur hérna plus 36 volt, býr til 12 volt, með þessi minnstri eyðslu á rafmagninu. Og því að batterið ykkar, þið hlaðið það bara í nóttina, svo eru það hjóla allan daginn. Þannig að þið þurfa að kunna Þessa þurfið að kunna helst og tekur smá tíma að stilja þetta af því að þegar við lokum þá verðum við annar að fá bara þú veist fulla spennu og þegar við opnum þá er bara 0 en hérna hann hefði lokað cirka þokkar 500.000 sinnum á sekundu cirka 500.000 á sekundu og í praxis þá setja með þétta hérna til að fá það frá jafnara þétti hér og þétti hér svona og bara gerir þetta smooth þessi þéttir líka til þess að stoppa að noisið fari inn á batteríð og þetta til að gera bara beina línu í spennuna bara þú bara jafna línu í hérna þéttir hlestu upp þá sé þér eru það að stilja switching mode pása tell me Ég held það, já. Þetta er algjör snillt. Og ef þið hafið, þegar þið farið að vinna sér rafinn að menn, hvort sem er rafindavirkjað eða rafvirkjað, skiptir engu máli, þá lendið þið í UPS-um. UPS er svona vararafstöð sem gengur á batteríum til að halda upp í tölvukerfum þegar rafmagnið fer af. Og þeir virka á þessu, þar sem þeir eru batteríinir sem 12 volt ekki flýðis, í þeim og þeir hakka bara svona eins og þetta og búa til einhverja spennu, aksispennu þegar maður spenni með fór á eftir á því útkomað 220 volt UPS eru allstað notaðir herbyggjastjörinu, flýjunu skrifstofan þar sem þú ert með þú veist tölvu sem eigi ekki detta út allt í einu þú þetta geta lokið verkinu og svo bara slökkt á henni og þá notaði, við förum í það líklega ekki þessa rönn En það er sama, þetta er kallað Pulse Width Modulation Það er að segja lítill púls, stuttur púls hann því láspenna út og stór langur púls því háspenna út Pulse Width Modulation breiddin á púlsuna sem hvað mikið lokaður ræður hvað kemur langspenna út og það getur þið búið til AC líka hérna út, þið vildu, ef þetta verið tölvustýrt þá veitum við að gera alla með það svona og þá veitum við búið til AC útrússu en við erum bara að nota til að búið til DC
Þannig að þetta er svona næsta skref hjá okkur og það er að, já, þetta var þetta hérna allt út. Það er ekki næ... Þessi fáfjöfla eru að þau eru náiskeið. Já, þau búa auðvitað til noise, þess vegna eru settið þér, stundustrókar eru settar líka spólur. Já, byrja báðar áttir, spóla hérna og spóla hér. Til að drepa alla noise, þá fáið þið bara hér eða til að fá DC-ið út og hér eða til að sykja senda spæka inn á netið. Hér í Evrópu, þegar hafið þetta hérna sémertingar, ég ætla að búa þá hlut til og fara að selja hann. Það þurfa að fara með hann upp í rafenda, upp í einhverja raffangaprófun og það er að prófa þur og það er að mæla þeir hvort hann sé að senda frá sér púlsa inn á netið og þessi hér spóla honum fyrir það og svo mæla þeir líka hvað þetta er gott DC sem kemur út á honum hérna, þetta beinlína eða eru við með ramp hérna, þú veist, gáru eða ekki gáru og kemur eitthvað frá honum, þannig að þeir eru með, sumir eru með þessu í sér. Aðrir eru bara svona hráir og við þurfum að bæta þessu við. Setta þetta við þegar þetta eitthvað pláss, þetta eru stórir og þetta spóla þetta líka við, það veltur kannski aðeins af umhverfinu sem er að vinna í. Á reiðhjólinu tarf enga spólu. Það er eitthvað menga neitt á neitt net. En þetta myndu líklega setja, já, það er bara, GPS getur ekki að vera með þetta inn í sér sko, ég bara veit það ekki. En hérna, já. Þetta er bara svona. Þetta var sko, núna fengu við frá skammt af efni. Þið fenguð lotukerfið, fjóra rægendur á ystakveli, það er diplomatinn. Þið fenguð silikonkúpana sem búið að dópa með þrem rægendum á ystakveli eða fimm, blandað þess að þetta er NRNP efni. Svo þetta rægendur saman þremi röð, transistor, BUT, svo þetta rægendur öðruvísi, MOSFETin, en hvort tekja bara magnari og svo tvær tegundir af regulatorum þessi tegund hérna og svo gamla kvikindir hérna með B, J, T, trantun hérna svona þessi gæði hérna og segjum hérna þetta þurfið fyrir prófið þá þurfið að kunna skilja munir á þessu og þessu ég spyr ykkur spurninga ykkur þú veist úr þessu og kollakolli, af því þetta er praktískt fyrir ykkur. Já, þessir hérna gæðir hérna, þeir heita allir 78 og síðan koma þess tæður hér, það er spennan hérna. Þetta er spennan hérna og 78 því plus inn á hann. 79 serían, hún til líka, 79-12 og þá er mínus inn á þá. Það eru allir með 78 eitthvað staði, að var þú veist, 78, þetta er með 78-08 hann gaf út 8 volt, 7805 gaf út 5 volt. Þið bara kaupið ykkur regulator, búið til spenni, afreiðisbrú, helbyggjaröð, þétti og svo tekuð við regulator. Og þá ætti við valið þessar tegund, þessar ódýru sem hitna eða þessar dýru sem hitna ekki. Sikkur prinsipið, þessi er bara analóg, hitna mikið og alltaf, þessi er switching mopásabúið. Einfalt.